Shalom ras mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam sehat man banta kerina. Meriah ukurta, banci ka kita jumpa i bas perpulungen jabu-jabunta minggu sekali enda. Mari dage sipuji Tuhan alu ras kita kerina rende. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, kami tetap ngataken bujur man Tuhan, erkiteken Tuhan tetap ncidahken kekelengenNdu nandangi kami kerina anak-anak Tuhan. Seh maka i bas paksa enda pe kami tetap ertedeh ate guna ipegegehi Tuhan, salu kataNdu si jadi oraten kami i bas PJJ kami minggu enda. Tuhan tetap ngajari kami, bage pe Tuhan pengasup kami guna ndalanken kataNdu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Mari radu ras kita ngoge Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas paksa enda, si tersurat i bas kitab 1 Petrus bindu 3 ayat 14 seh 22. Bagenda katana. Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli. Malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncekuraki lagu langkahndu si mehuli, selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sabap ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sabap Kristus mate cukup sekali saja ngenca, erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e, lawes Ia meritaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban. E me kalak si la erkemalangen man Dibata, asum Dibata alu saber nimai wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca si i bas perahu e, e me waluh kalak, janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si melket nari, Tapi lakon peridin e, e me padan si ibahan man Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Yesus Kristus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malekat-malekat ras penguasa-penguasa, bage pe gegeh si debanna. Terjeng jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema man banta i bas minggu enda erpalasken Kata Dibata si enggo ras-ras ndai kita ngogesa, e me pehagalah Kristus selaku Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita kerna tema enda, pehagalah Kristus selaku Tuhan. Enda ikawitken ras peristiwa-peristiwa si inanami Tuhan Yesus, e me arah Pasion, Jumat Agung, Paskah, kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Adi ngerana kita kerna kata pehaga, pehaga e me sada sikap ntah pe perbahanen guna mereken ras ncidahken kehamaten ntah pe pengergan nandangi sekalak jelma erkiteken lit biak ntah perbahanen si mehuli si banci jadi teladan ntah pe si banci siusih dingen sidalanken. E maka adi sidalanken usihen si mehuli, silang-langna kita enggo ncidahken kehormaten ntah pe pehaga ia. E maka selaku kita kalak Kristen, adi kita ngusih ras ndalanken kai si ilakoken Yesus i bas geluhta, berarti kita enggo mpehaga ia, aminna gia mungkin kita arus ndatken resiko i bas kai si ilakoken kita e. E maka surat 1 Petrus bindu 3 enda itulisken Rasul Petrus sekalak ajar-ajar Yesus man perpulungen i daerah Propinsi Asia, enda kerinana tujunna e mekapken guna mpegegehi kiniteken perpulungen si paksa e ngenanami kiniseran si cukup berat erkite-kiteken ia pengikut Kristus. E maka situhuna adi siperdiateken, kiniseran enda labo masalah si biasa. Ya, kiniseran e cukup berat si inanami perpulungen i bas paksa e. E maka melala kal kiniseran-kiniseran si berdampak ku bas kote kiniteken perpulungen e, la ia ngasup mpertahanken kinitekenna, erkite-kiteken nterem kalak si jadi imbangna. E maka enda me jadi sada perbeben si mesangat i tengah-tengah kegeluhen perpulungen i Propinsi Asia. E maka lit piga-piga hal si inanami perpulungen guna banci ikategoriken menjadi kiniseran tupung e, mungkin kari banci ka kari sitarik i tengah-tengah kegeluhenta i bas jaman genduari enda. Si pemena, i bas pemerintahan Roma, agama Kristen langa bo itandai kal sebagai agama, ntah pe sebagai sada aliran, jadi enda ianggap sebagai, langa bo iakui sebagai agama si resmi, tapi enda erbahanca makana melala kalak si la menganggap kekristenen enda guna jadi sada agama, seh makana enda la iakui, ya, la iakui. Jadi, erbahan-bahan kelompokna masing-masing ia. Terlebih-lebih i bas pemerintahan enda, agama Kristen lenga diakui, lenga populer, lenga ncidahken kerna teridah i je i bas daerah e, kai-kai si harus ibahanna, seh makana lenga idah ntah pe lenga banci i bas segi pemerintahan guna mereken pengaruh si mehuli nandangi kegeluhen kalak Kristen. E makana tentuna sebagai jemaat, sebagai perpulungen, enda jadi sada perbeben, me bage i bas sada negara, apalagi lenga bo nterem, la nterem kita i je, tentu berbaur dengan kelompok-kelompok si deban, enda agak mesera erkiteken lenga denga itandai kalak. E makana si peduaken, adi sue ras ajaren Kristen, tuhu-tuhu memang sangat mengecam atau sangat melarang keras praktek-praktek kegeluhen agama-agama si nai, ntah pe praktek-praktek perbegu si lagu langkahna erlawanen ras Kata Dibata. Jadi, enda pe ndatken tantangen i bas kalak si deban si nggeluh i bas agama-agama si pemena, ntah pe kalak kafir, kalak si la nandai Kristus. Jadi banci ikataken enda pe jadi sada kiniseran, sebab kalak Kristen berjuang untuk melawan ntah pe melarang guna lit praktek-praktek kekafiran atau praktek agama si nai perbegu ras si debanna. Sementara enda mungkin nandangi kalak si deban si menganut aliran e segat atena nandangi kalak Kristen. Jenari tentuna melala denga penembahen-penembahen man agama-agama si deban, man dibata-dibata si deban, si tentu saja enda pe sangat berpengaruh ku bas kegeluhen kalak Kristen. Jadi melala praktek-praktek si deban si mungkin saja ketika kalak Kristen ngidah si e terombang-ambing kinitekenna, bahkan mungkin tergoda ia untuk melakukan penyembahan nandangi dibata-dibata si deban. Jadi melala erbage-bage perbeben si inanami kalak Kristen tupung e. Jadi situhuna i bas menghadapi perbeben enda, apakah itu dari sekelompok orang atau si jelas orang di luar Kristen, di luar jemaat, kalak Kristen tetap nge enda erpala-pala ndalanken si mehuli. Si mehuli si idalankenna enda guna ncidahken identitasna sebagai kalak si erkiniteken. Jadi labo hanya ia mbegiken kerna pengajaren si benar, tapi ia langsung mempraktekkan aminna gia di tengah-tengah situasi si bagi ning kami ndai si erbahanca enda jadi sada kiniseran. Memang ada resiko, memang lit piga-piga resiko si inanami kalak Kristen tupung e, erkiteken nterem kalak si rate nembeh, nterem kalak si rate segat, bahkan nterem kalak si atena ersura-sura mempermelaken, mempermalukan orang Kristen. Seh makana enda pe nambahi kiniseran kalak Kristen. E makana Rasul Petrus i jenda nuriken kerna persinget si jadi oratenta i bas paksa enda, maka ola aru atendu. Ola aru atendu. Aminna pe kam arus ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, gelah ola aru, janah ola aru atendu. Tapi tetaplah kam erpala-pala ndalanken si mehuli, pengajaren si benar si enggo iajarken man bandu. E me ngusih teladan si enggo ibahan Yesus Kristus selaku Tuhan. E maka bagi ning kami ndai i bas awal, mpehaga Tuhan ertina ngasup kita ngusih, meneladani biak-biak Kristus si enggo siidah ras enda sipraktekken i tengah-tengah kegeluhenta, aminna pe kita ndatken resiko. Tapi pergegeh si ipeseh Rasul Petrus enda ncidahken, maka selaku kam pengikut Kristus, ulin me kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ngelakoken perbahanen si mehuli si enggo iajarken Kristus, ngusih karakter biak Kristus i bas kegeluhenndu, ertina banci ikataken selama kita tetap berbuat baik, ngelakoken perbahanen si benar bagi si ngena ate Kristus, bicara uga pe ning kalak si deban, bicara kai pe resiko si man dalanken kita, ulin me kam ngenanami kiniseran, erkiteken i je me kam ndatken kemalemen ate. Sebab kalak si ngelakoken, tetap ngasup ngelakoken si mehuli i tengah-tengah beban ras situasi si menimpa ia, e tandana ia tetap erpala-pala mpehaga Tuhan i bas kegeluhenna. Tentu upah enda kerina ialoken i bas Dibata nari. Sialoken i bas Dibata nari. E maka, ola aru atendu, malemlah atendu, sebab Kristus pe enggo menang ngelawan si e kerina. Kristus enggo isalibken sekali, ya, sebab Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia. Enda me si enggo imenangken Kristus, kerina biak-biak si la mehuli. E maka selaku kita pengikut Kristus, marilah kita mpehaga Ia alu tetap ndalanken si mehuli, ngusih perbahanen Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. E maka adi sitarik ku bas kegeluhenta si tep-tep wari i bas paksa enda, sebagai perbandingan i bas praktek kegeluhenta lit telu kategori manusia. si mungkin saja kari kena ku bas kegeluhenta, kategori si apai nge enda kita. Si pemena, perbahanen si mehuli ibalas alu perbahanen si la mehuli, enda ikategoriken sebagai kejahaten. Air susu dibalas dengan air tuba. Enda kategori si pemena. E maka kategori si peduaken, perbahanen si mehuli ibalas alu perbahanen si mehuli, enda ikategoriken sebagai manusiawi, ya, wajar. Mehuli perbahanenta erkiteken mehuli perbahanen kalak si deban, e manusiawi. E maka si peteluken, perbahanen si la mehuli, perbahanen si jahat, ibalas alu perbahanen si mehuli, enda gelarna Kristiani. Sebab Kristus enggo ngkelengi manusia, labo perbahan manusia e mehuli. Tapi erkiteken manusia pemberontak, erkiteken manusia ndabuh i bas dosa, tetap ikelengi Tuhan kita. IangkatkenNa kita i bas keberdosaenna, ialemina dosa-dosanta. Jadi i bas si telu kategori enda, si apai nge si rusurna kal ilakuken kita i tengah-tengah kegeluhenta? Kejahatankah, manusiawikah, atau Kristiani? Si enda, sikapta enda menentukan bagaimana cara kita, ntah pe banci siidah i bas kita nari, si pehaga nge Kristus selaku Tuhan, ntah lang i tengah-tengah kegeluhenta. E maka memang bagi ning kami ndai mengandung resiko, erbahan si mehuli kita, langa tentu ibalas kalak si mehuli, enda pe jadi sangkut ukurta, ceda pusuhta ngidah-ngidah si e. Tapi senina ras turang, labo perukuren manusia si pebelinken i jenda. Tapi tek kita, maka lit nge sura-sura Dibata si mehuli di balik dari usaha-usaha kita i bas mempertahanken kebenaren ni Kristus. Labo mempertahanken kebenarenta ya, labo mempertahanken perbahanen si mehuli menurut pengakapta, tapi sesuai ras ajaren Kristus. Erpalasken tolak ukurna tetap nge enda Kristus, tolak ukurna tetap nge enda ajaren Kristus. Ula kari siakap mehuli nge perbahanenku, la mehuli perbahanenna ateta, ula sipake ya kacamata manusia. Tapi sipake enda tolak ukurna Kristus. Mari siperdiateken si nen i tengah-tengah kegeluhenta. Enggo nge ndia bas kita ngelakoken kegeluhenta enda sentudu ras peraten Dibata. Adi sisadari, buen denga tentuna lenga sentudu ras peraten Dibata. Dibata tetap setia guna nimai kita. Dibata tetap erkeleng ate nandangi kita kerina. E maka mari siendesken kegeluhenta man Tuhan, ras sicidahken e alu mpehaga Kristus selaku Tuhan dingen Juru Selamatta i tengah-tengah kegeluhenta si tep-tep wari. Enda me kata Dibata si jadi renungen man banta i bas paksa enda. Sikataken bujur man Tuhan, mari dage sipepulung persembahen pengataken bujurta, janah ras kita rende. Kusembah Kam, Tuhan, i bas kegeluhenku, kukataken bujur man bandu. Kupuji me Kam sabap perbahanenNdu. Keke me kerina bangsaNdu, nehken persembahen bandu. Kam kap si tetap nemani kegeluhen e bas kerina kearun ate. Kupuji me Kam, Dibata ulu dame. Ajar aku ermengkak ate i bas kegeluhen jine. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo idengkehken kami kataNdu i bas paksa enda, ate kami tetap erpala-pala guna ngusih teladan si enggo icidahken Kristus man kami. E me nggeluh i bas keleng ate, bage pe tetap nggeluh i bas kebenaren si enggo isuankenNdu, Tuhan. Janah tek kami aminna pe enda melala resiko si harus ialami kami, Tuhan, melala kalak si rate ngena nandangi kebenaren, tapi tek kami malem ate kami ndalankenca, erkiteken Kam tetap jadi teman kami, dingen Kam tetap si mpegegehi kami guna ndalani kegeluhen enda. Bage pe enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, Bapa. Alokenlah persembahen enda, gelah banci ipakeken guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu i japa pe ringan, si sakit Kam si mpepalemsa, si mpegegehisa, gelahna banci pe Tuhan ia tetap ngasup nggeluhken kegeluhenna, tetap ia ersemangat, bage pe erpengarapen nandangi Kam saja. Bage pe kerina perpulungenNdu i bas situasi si nialami i bas paksa enda pe, tetap kami erpengendes man Tuhan, janah kataNdu lalap ijadiken kami jadi pergegeh man kami i bas kami ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. Bujur Bapa, aloken Kam pertoton ras persembahen kami, si nisehken kami man baNdu i bas Yesus Kristus si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, Tuhan si masu-masu kita kerina.